Aloha mai kākou e nā hoa makamaka o kākou. Eia nō mākou nā poʻe kauā haʻahaʻa o kēia panel nei me aʻu nō ʻo Kēhau lāua ʻo Leone. E komo ana kākou i ka ʻōlelo a ke Akua. No laila, he leo kūkaʻi aloha kēia iā ʻoukou e nā poʻe e hoʻolohe mai ana. E hoʻolohe pū kākou e nā mokupuni o ke kai a me nā ʻāina nui o kēia honua nei, e, e nā poʻe o kēlā me kēia welelau o ka honua, e lohe pū kākou i ke Akua. A me ia manaʻo e noi haʻahaʻa aku wau iā Kēhau e pule wehe na kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua nani a kamahaʻo, mahalo iā ʻoe kēia lā, kēia wā e kūkā ana e pili ana kāu ʻeuanelio. A mahalo i kēia puke ma nā berita me nā kauoha, he mau hōʻike ʻana e hōʻike mai ana i kou aloha nui iā mākou. A He noi haʻahaʻa kēia e hō mai ka ʻike ma luna o mākou a hōʻike mai i ke aloha nui ma o kēia haʻawina e e aʻo ʻia ana, e hoʻokele mai ana, um, hoʻokele ʻia e Leone. E um, ʻoluʻolu, e noho pū mai me mākou, e uh, Mahalo nui i nā mea a pau. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana me ʻoe ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe Kēhau ka pule ʻana mai. A i ka pule aku nei ua aʻo kākou no ka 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 mihi, ka waiwai, ke koʻikoʻi o ka koʻikoʻi o ka mihi. A hoʻopuka ʻia kekahi manaʻo i loko oʻu I ka ʻōlelo noʻeau a kahi kupuna, ʻōlelo mai ʻo ia, Make mihi. Inā ua hewa kou mihi ʻana, he make ia. He make mihi kēlā. No laila, ʻike kākou, he waiwai nō ka manaʻoʻiʻo a kona māhoe, ʻo ia hoʻi ka mihi. A ma ka haʻahaʻa loa, ʻo ia hoʻi ke aloha. Ke aloha ke Akua. No laila, inā kekahi o kākou he kūlana, kūlanalana i kēia manawa, ʻaʻole pilikia. Na ke aloha o ka Haku e e alakaʻi hou iā ʻoe i ke ala kūpono. E ʻoluʻolu, e kīkoʻo mai i kou lima a kāhea aku i ka Haku. No laila, e Leone, e hoʻomau, e hoʻomau kākou e, e lohe i ka leo o ka Haku i loko o kēia mau palapala hemolele. Hauʻoli makahiki hou iā kākou. E, hauʻoli makahiki hou. ʻO kēia koʻu manawa mua e hui ai me kēia hui nei. ʻO ia. Makahiki hou. Ua lōʻihi ka hoʻomaha, akā hauʻoli wau e hui hou me nā hoa, me ʻoukou nā poʻe e hoʻolohe ana iā mākou. Mahalo nui. Mahalo iā Lono no ke alakaʻi ʻana i kēia ahiahi. A mahalo nui e Kēhau no kēlā pule. E nānā. Mahalo kou hoʻi ʻana mai, hauʻoli. Hauʻoli e ʻike i kou maka. ʻAe, ua hoʻi mai ka wā i wela a ka wahi i wela loa a i kahi huʻihuʻi nō. ʻŌ, ʻae, hū, he ʻāina huʻihuʻi kēia ka, ke kau anuanu, e? Ua nei ka lauoho e hoʻomehana. Hoʻomehana. So e huikala iaʻu. No laila, mahalo wau i ke Akua i kēia manawa i hiki iaʻu ke aʻo um, i kēia manawa, kēia haʻawina nō no ka hoʻomaka ʻana ma Ianuali. E nānā ana kākou i nā lā 20 a i 26 o Ianuali um, mai ka puke ʻo nā Berita a me nā Kauoha, a me Iosepa Samita, kona mōʻaukala. No laila, ʻo ke kumuhana no kēia um, haʻawina, ʻo ia hoʻi ʻo e huli aʻe ka naʻau o nā keiki i ko lākou mau maka, makua. Nani. Nani nō. Noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā mele. ʻAe. Dun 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 dun. Ua. E. E aʻo mai, Nani e nō. lohe mai. E. ʻAe. Pono ʻoe e hana i kēlā. Hiki, hiki. ʻAuhana, ʻae. No laila, um, e e kālele ana kākou ma luna o ʻelua mea. ʻO ia hoʻi ka misiona a ʻElaika a me ka hana a ke Akua i hāʻawi iā Iosepa a no mākou kekahi. No laila, ka misiona a ʻElaika, kala mai pono wau e hoʻoneʻe iā ʻolua i hiki iaʻu ke heluhelu ma ka ʻaoʻao. A ʻo kēia ka māhele ʻelua ma nā Berita a me nā Kauoha, ʻekolu paukū wale nō ma kēia māhele mua. Um, pili kēia māhele e pili ana ka wānana ka wānana a ka hana a ʻElaika a me ka hoʻohuli ʻana i nā naʻau o nā keiki a i nā mākua. A he koʻikoʻi kēia wānana i ka i ka i ka hana moʻokūʻauhau a me ka hana nui ma ka hale laʻa. ʻO ia hoʻi, ʻo ka hopena ʻO ka mea waiwai nō o kēia ʻano hana ʻo ia hoʻi ka pili o ka ʻohana. No laila, noʻonoʻo wau e pili ana i kuʻu ʻohana a ma hope o kēia wā ola a makemake wau e hui hou me ka ʻohana. No laila, mahalo, mahalo wau i kēia kaula no kāna hana. Noʻonoʻo wau e pili ana ka hoʻohuli ʻana, no laila, ʻAʻole wau i heluhelu nui, akā nō naʻe i i nā manawa aʻu e i lohe i kēlā mele na ka naʻau, ka hoʻohuli ʻana o ka naʻau o nā keiki a ka makua, um, noʻonoʻo wau Maikaʻi kēlā no ka mea ʻike ʻia ma laila ka pili, ʻae, pili nā keiki a me nā mākua no ka mea i kekahi manawa ʻaʻole ʻaʻole kēlā ka hana i kēia mau lā. ʻAʻole wau i koʻu ulu ʻana, um, ʻaʻole wau i pili loa me kuʻu makuahine, ʻaʻole wau i pili loa me kuʻu pāpā, ua paʻahana ʻo ia, akā, um, iaʻu noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu wā, uh, ʻaʻole kamaliʻi, wā keiki, ʻano ʻōpiopio. Um, ʻike wau i ka hoʻohuli ʻana i nā nā naʻau kekahi i kekahi, ʻaʻole i hui pinepine wau me kuʻu makuakāne, akā ke hui ʻia ma laila nō i pili ka naʻau. No laila, a kekahi manawa, aia koʻu māmā me, me mākou i nā manawa a pau, akā ʻaʻole wau i pili me ia, ʻaʻole ʻo ia i hoʻohuli. ʻAʻole wau i hoʻohuli, ua mamake wau e huli aʻe a nānā i kekahi mea ʻē aʻe. Akā, um, he mea nui kēia paukū liʻiliʻi. A e ʻoluʻolu, e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu? Aia hoʻi, e hōʻike aku E hōʻike aku auaneʻi au iā ʻoe i ka ʻoihana kahuna ma o ka lima lā o ʻElaika, ke kāula, ma mua o ka hiki ʻana mai o ka lā nui a weliweli o ka Haku. A e kanu nō ia, a e kanu nō ia i loko o ka naʻau o nā keiki i nā ʻōlelo hoʻopōmaikaʻi i haʻi ʻia i nā mākua, a e huli aʻe ka naʻau o nā keiki i ko lākou mau mākua. Inā ʻaʻole pēlā. E neʻe iki e Leone, kou poʻo. E hoʻopau Heluhelu wau, ʻaʻole wau ʻike pehea e neʻe. No laila. Aia iaʻu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma koʻu ʻaoʻao. Inā ʻaʻole pēlā, e hoʻopau wale ʻia ka honua i kona hiki ʻana mai. Oh, mahalo. ʻAe, mahalo. E, nani Ah, kou nani. keiki. Ah. No laila, ʻae, nani, akā, um, hiki ke ʻike ma kēlā mea inā ʻaʻole pēlā, inā ʻaʻole mākou e aloha kekahi i kekahi a hoʻohuli i ka naʻau a pili. E hoʻopau wale ʻia ka honua i kona hiki. No laila, mahalo wau iā ʻElaika no kāna hana nui me kēia. A ʻo kekahi mea āna i hana ai, ʻo ia hoʻi, a kala mai, kēia mea aia nā paukū ʻekolu nā mea a pau ma kēlā māhele ma nā berita a me nā kauoha. E, a Leone, hiki ke māhele i kekahi manaʻo? ʻAe. Oh, maikaʻi kēia kiʻi, no ka mea, nānā aku wau i nā poʻe keiki, eh? Oh, inā hānau ʻia ke keiki i loko o ka ʻohana, ʻano hoʻohuli ʻia ka naʻau o nā mākua iā ia, eh? Kau ka maka o nā mākua, nā kūpuna i ke keiki a mālama, mālama kau iā ia. A hoʻohauʻoli ʻia ka naʻau. A he, he mea kupaianaha a, ka, ka mau ʻana o ka ʻohana, ʻeā, a me nā keiki a me nā moʻopuna. ʻŌlelo ʻia e nā, e nā kūpuna o kākou, inā ʻaʻohe a, a lākou keiki ma ka hale, ʻano mehameha. Mehameha ka, ka noho, nohona, eh? Makemake e lohe i ke kanikani o, o nā poʻe kamaliʻi e holo ana, e ʻaka, ʻakaʻaka ana. A ʻo kekahi mea, e like me kāu e hōʻike ana, pili nō hoʻi kēia ʻōlelo a ʻElaika i nā kī o ka ʻoihana kahuna a pēia pū me, me nā pelika, e, nā pelika o ʻAberahama, ʻIsaʻaka, Iakopo, kēia mau mea a pau, pili nō hoʻi kēia, no laila, ʻo kākou nā poʻe i komo i loko o ka pelika, ʻO ia nō kākou, ko kākou kuleana e hoʻomākaukau i ka ka hiki hou ʻana mai o Iesū Kristo. No laila, inā ʻaʻole kākou i mālama i kēia mau pelika na ka Haku i hoʻomākaukau a hoʻokumu, e, e pau, hoʻopau ʻia nō hoʻi ka honua i ka hewa. No laila, ʻo ko kākou kuleana e mālama i ka ʻohana kiko pau, ʻeā, ʻo ia ka mea nui a kākou, mālama ka ʻohana. Pololei, kiko pau, makemake wau. ʻŌlelo nā nā haumāna ma ke kula nui mea ma kaʻu hana, ʻōlelo lākou i nā manawa a pau, period, period. ʻO ia. Aʻo aku wau iā lākou, kiko pau, kiko pau. Hōʻakaʻaka wau iā lākou. No laila, mahalo nui e Lono no kēlā manaʻo pololei nō hoʻi. A maʻalahi ka ke aloha ʻana i ke keiki, akā ke ulu ke keiki, oh, ʻano paʻakikī kekahi manawa. No laila, ʻōlelo ʻia, kanu nō ia i loko o ka naʻau o nā keiki i nā ʻōlelo hoʻopōmaikaʻi i haʻi ʻia i nā mākua, a e huli aʻe ka naʻau o nā keiki, maliʻa paha pono e ʻōlelo i nā ʻōpiopio. Ke ulu ke keiki, pono kēlā. No laila, mahalo nui. A ʻo kekahi mea um, pōmaikaʻi a ʻElaika i, i hana ai, uh, Aia i ma ka māhele 110. No laila, heluhelu ʻoe e Lono i kēia ke ʻoluʻolu. No laila, ke hāʻawi ʻia nei nā kī o kēia kau i loko o ko ʻolua mau lima, a ma, ma kēia e ʻike ai ʻolua, ua kokoke mai ka lā nui a weliweli o ka Haku. He, he ʻoiaʻiʻo, a aia ma nā ʻīpuka. Pololei. A Ma nā paukū ma mua o kēia paukū 13 a i 15, ua ʻano like ka manaʻo me nā paukū i heluhelu ʻia e Kēhau. No laila, ʻo kēia ka mea ʻokoʻa ma ʻaneʻi nō. Walaʻau ʻia e pili ana i nā kī, nā makana i hāʻawi ʻia mai no ka mea a ʻaʻohe mea ma mua. A I kēia wā o ke ola o Iosepa Samita a kona misiona, um, ua loaʻa, ua hāʻawi ʻia i nā kī iā Iosepa i hiki ke hoʻokō i nā mea a pau a ke Akua i hāʻawi mai, i makemake ai no mākou. No laila, um, He nīnau kaʻu. He aha kāu hana e hana nei i kēia mau lā e hoʻokō ai i nā mea i wānana ʻia a i ʻike ʻia ma muli o ko ʻElaika hana? Um, noʻonoʻo wau e pili ana i ka ka hana ʻana, ka ka noiʻi a pēlā aku no ka moʻokūʻauhau. Um, ʻaʻole wau i hana i kēlā no ka manawa lōʻihi, akā ʻo ia kekahi um hopena mai kēia mea a ʻElaika i i hana ʻia no mākou, a ma laila nō ka pilina i hiki ke ʻike ka pili. No ka mea, i loko o, ʻaʻole, ua ka wehi ma ʻaneʻi. Um, iaʻu i hana ai, a ua ua ʻano ʻike wau ma Hauʻula, nā ʻohana mai Hauʻula, he ʻohana nō kā mākou a pau, ʻeā? A laila, um, akā, ʻaʻole mākou ʻike pehea lā, ka hapa nui, ʻae? No laila, ʻike wau he hoa, he ʻohana wau me ka Wehi, akā ʻaʻole wau i ʻike ma nā ʻāina pēlā aku. A laila, um, i kekahi lā, aia wau ma ka hana, ma hope o ka ka wā hana, ʻaʻole wau ʻike. Hoʻomaʻamaʻa hula. A laila, noho māua ʻo kaʻu kaikamahine a ua kiʻi i kēlā ʻano pepa nui i pili paʻa ma ka paia, ua hoʻomaka wau e kākau i nā inoa. No laila, ua ʻike mākou i kekahi, you know, kekahi laina o ka ʻohana a ka Wehi mā, a ʻike ʻia ka pilina, a me Aunty Tina mā, Andrina mā. A laila, ka pilina, kaʻu pilina, koʻu pilina me Tita, IU, Aunty Almira mā. Keonui, eh? Ma Keonui. Ma kēlā laina o Keonui. ʻAe. A ʻaʻole wau i ʻike pili loa. Pili loa ʻo Tita me nā Adolfos. Oh, ʻae, ʻae, ʻae. Like, pili loa. A laila, ua ʻike wau i ka pilina o ka makane me lākou. ʻAʻole me aʻu, ʻaʻole ia he, he Keaunui, akā ua male, ʻeā, ka ʻohana B i ka ʻohana Keaunui, no laila ua ʻano hoihoi nui. Akā, hiki ke ʻike ma kēlā hana liʻiliʻi, he ʻohana nō kākou a pau. A hoihoi ma kēia mea, kēia mau lā, loaʻa kēlā. E. Kēlā ʻape. E. Kēlā ʻape. Kēlā kalo nui, e. Hiki ke, he, he aha ka ʻōlelo ma kēia family search nō hoʻi. E. They call me relatives around me. And hana mākou ma ka hana me kaʻu mau haumāna ma ke kula, kekahi o mākou pili. No laila, noʻonoʻo wau i ka wā aʻu e haʻalele i kēia honua a hoʻi hou i ka ka nohona me me Iesū a me ke Akua a me kuʻu pāpā a me kuʻu māmā. Um, Hoihoi wau e ʻike i ka ʻike ka wehena o kēia kēia piko, ʻae, ka ʻike pili, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau ʻike, ka ʻike e ʻike ʻia ana. Nui ka ʻike. E laulā, e laulā. ʻAe, pololei. He manaʻo paha ko ʻolua? A iaʻu e komo ana i ka hale laʻa kekahi mau pule aku nei, a hana wau i kekahi inoa ʻohana he ʻAhoi. Oh. Laila, akā ʻaʻole wau ʻike no ke aha, no ka mea, ʻaʻole ʻike ʻia he Pākē ma ko ma koʻu ʻohana, eia naʻe. Male paha ia, eh? Male ʻia paha. Yeah, ʻo ia paha, yeah. A laila, um, a laila, ua, ha, uh, ua pau kēlā lā i ka hana ʻia, a hele hou wau, a laila ua ʻike ʻia kekahi ʻohana ʻo ʻAhoi kona, ko lākou inoa. Akā naʻe, ʻaʻole wau i, i ʻaʻole i ʻā ke kukui ma ia wā nō, a, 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 a i ka um, hoʻi ʻana wau i ka hale, it's like, oh! Minamina ʻaʻole wau i hōʻike aku iā lākou, iā lāua, e pili ana kaʻu hana no ko, lā, ko lāua um, ʻohana paha, a laila he ʻohana paha oh. wau me ia, me lākou. Oh, yeah. Yeah, eia naʻe, um, ua ʻike ʻia, oh, ma hope, oh, he ʻohana paha wau me kēlā, me kēlā uh, kāne a i ʻole me kāna wahine, uh, me kēlā kāne, no ka mea he ʻāhoe ʻo ia. Uh, no laila, yeah, ua nani nō ka ʻike ʻia ma hope naʻe uh, e pili ana ka, ka nani o ka pilina ʻohana. Mm. Pēlā nō hoʻi wau e Kēhau, i ka hui ʻana me nā poʻe Tonga, eh, kēlā pule aku nei, haʻi aku wau i kēlā moʻolelo. I loko o kēlā hui, aia kekahi mau kaikuahine, ʻelua, ʻo Kahealani lāua ʻo Kaleoaloha uh, ko lāua inoa. Nīele aku wau iā lāua, oh, he inoa Hawaiʻi kēlā? Oh, ʻae, ʻo ko mākou, ko māua makuahine no Kauaʻi mai, he Cummings ʻo ia. Oh, he Cummings nō hoʻi wau no Kauaʻi. No laila, ʻike ʻia, ʻike koke ʻia, a paʻi kiʻi, pūliki, honi, ho, nānā i ka ke aloha nui, eh, ke ʻike ʻia he ʻohana, eh, he pili koko. No laila, ʻo kēia aloha e laulā, e pāhola ana ma kēia honua nei, ʻo ia ke aloha o ka Haku. ʻAe. I lōkahi ka ʻO ia nō ʻohana. ka nani. Yeah. Pololei. ʻO ia nō ka nani, ʻo ia nō ka hopena, ʻo ia nō ka makemake, ka ʻAe. pahuhopu a pēlā aku, ʻo ia hoʻi ka ʻohana. Ka ʻohana. No laila, mahalo. E holomua kākou, e nānā ana kākou i ka hana, i ka hana a ke Akua i no Iosepa. Iosepa a no mākou. Um, Heluhelu mua, hoʻomaka wau me kēia, a laila Kēhau heluhelu ka paukū ʻē aʻe, ʻelua paukū. No laila, aia kēia mau paukū ma ka puke ʻo Momi Waiwai, ka Momi Yeah, ka Waiwai. Momi Waiwai. Ka Momi Sepa Waiwai nui. Samita. um, kona mōʻaukala, mahele ʻekahi nā paukū 33 a me 34. He mea, oh, hea maila ʻo ia iaʻu ma koʻu inoa, a ʻōlelo maila iaʻu he ʻelele ʻo ia i hoʻouna ʻia iaʻu mai ke alo mai o ke Akua, a ʻo Moroni kona inoa, He hana kā ke Akua naʻu e hana aku ai. A e hoʻomanaʻo ʻia auaneʻi koʻu inoa no ka pono a me ka hewa ma waena o nā lāhui kanaka, nā ʻohana a me nā ʻōlelo a pau, a i ʻole e ʻōlelo ʻia ana ia no ka maikaʻi a no ka ʻino ma waena o nā kānaka a pau. Kēhau? Okay. Um, ma, ma hea? Kala mai. Kam... Hea mai ʻo ia iaʻu? ʻO neʻe. ʻO kala mai. Hiki iā ʻoe ke aia i mua ou, or pono wau e helu. ʻO neʻe. Ua ʻoki a tuko a poina wau e hoʻololi paha. Aia nō ma ka paukū hea? 30. 34, akā. Naʻu. Oh, ʻaʻole, ʻaʻole wau, ah, shucks. Yeah, naʻu ka hewa. ʻImi wau, ʻimi wau. ʻAʻole pilikia. Um, Yeah, a i ʻole nāu nō e hoʻopau. E Ione. Pono wau e. Ua, ʻAʻole ua, loaʻa. ua, um, ua, ʻaʻole ma luna o kēia pono wau e nānā. No laila, wikiwiki, Wikiwiki, kala mai. ʻOki tuko, ʻoki tuko, ʻaʻole i tuko ʻia. No laila, wehe wau ma ka momi waiwai nui ʻōlelo Hawaiʻi. Tada! A Samita ma 'neʻi a ma 'aneʻi. Oh, wait. ʻAe. A laila, 34. Ah. Alia. Ma hea kou maka aniani? Aia ma ka... Aia. Aia Kēhau, aia Kēhau. Okay, heluhelu ʻoe. ʻAe, no, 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 e, eia nō ia. ʻŌlelo maila ʻo ia, aia kekahi buke i hūnā ʻia, i palapala ʻia ma luna o nā papa gula, ʻo ia nō? E. Okay. E hōʻike ana i ka moʻoʻōlelo o ka poʻe kānaka e noho ana ma kēia ʻāina ma mua, a me kahi o lākou i puka mai ai. ʻŌlelo pū mai nō hoʻi ʻo ia aia i loko o laila ka piha ʻana o ka ʻeuanelio mau loa me ia i hāʻawi ʻia ai e ka Hoʻōla i ka poʻe o ka wā kahiko. Mahalo. No laila, ʻike mākou ʻo kēia ka hoʻomaka ʻana o, o kona um, misiona. Yeah. Kēia mau mea ma kona wā, ʻaʻole ma ka wā mua i ʻike ʻia iā Iesū a i ke Akua. A ʻo kēia ka wā e hoʻomākaukau i hiki ke lo, i, i loaʻa, ua loaʻa, ʻae. No laila, um, ua, ua mākaukau ʻo ke Akua e hoʻihoʻi iā mākou ʻoiai ua lawe ʻia ma mua, ma muli o ka pilikia nui, ua lawe. A e like me kona mau ʻōlelo he nui, inā ʻaʻole maikaʻi ʻoukou e lawe ʻia. E lawe iaʻu. Inā maikaʻi ʻoukou, kūpaʻa mau ʻoukou, hiki iā ʻoukou ke noho i loko o kēia mau makana, kēia pōmaikaʻi a pēlā aku. No laila, ʻike mākou ma kēlā wā ua nele, ʻaʻohe mea ma ka honua a i kēia wā, mau ʻo Iosepa um, Samita. No laila, ua nui nō ka hana um, nona e hana ai. Um, pehea mākou? Nui ko mākou hana e hana ai i hiki ke kōkua no ka hoʻoholomua ʻana i ka kēia ʻekalesia, kēia uh, ʻeuanelio a pēlā aku. ʻAe. He hōʻike kaʻu, he hōʻike kaʻu e hōʻike aku ai i ka lehulehu no kēia puke a Iosepa i hoʻihoʻi mai ai, ʻo ia hoʻi ka puke a Molomona. He hōʻike kēlā no ko kākou mau poʻe kūpuna, no ka mea, manaʻoʻiʻo kākou he mau mamo kākou o ka poʻe Hawaiʻi, o kēia mau poʻe ma lalo o Hagar, ʻeā? No laila, a me ka pule ʻana, hiki ke ʻike ʻia he, he mau mamo kākou no kēia pau, mau poʻe kūpuna o kākou. A nui kuʻu mahalo a, no kēia mau, no kēia pōmaikaʻi āu i hoʻopuka mai ai no ʻElaika a me nā poʻe kāula o ka wā kahiko, he mea e hoʻopili pū ai i kēlā mau pelika, i kēlā mau kauoha kānāwai a ke Akua, i ka hoʻihoʻi hou ʻana mai i kēia mau kī a me kēia mau mea i hoʻolālā ʻia mai kinohi mai a hiki i kēia mau lā hope loa nei. ʻO ia ke kumu i kapa ʻia ai ʻo kākou he mau hoahānau o ka ʻEkalesia, ʻae, o Iesū Kristo o nā lā hope nei. No laila, mahalo aku wau i ke Akua no kona uh, hoʻihoʻi hou ʻia ʻana mai o ka ʻohana mai nā lālā he 12 o ʻIseraʻela i ke kumu hoʻokahi, a e pili pū nō hoʻi kākou e mau aku ai ka ʻohana. Mahalo e Leone. Mahalo iā ʻoe e Lono no kēlā manaʻo. Um, hoihoi wau no ka heluhelu ʻana i kēia mau pau, uh, mau puke um, i kēia makahiki, ʻo ia ka mea i hoʻokuleana ʻia no mākou kēia ʻekalesia, a ʻaʻole wau kamaʻāina nui me kēia mau paukū. Koe naʻe ka moʻolelo a Iosepa ma ka hoʻomaka ʻana, a ʻo kēia ka wā no ka hoʻomaka ʻana. No laila, ua nui, ua hāʻawi ʻo ke Akua iā Iosepa i um, ka hana nui e pono nō e kō ai no ka maikaʻi, no ka holomua um, ʻana o kēia mau hana. Um, no laila e... Um, one, he, he manaʻo ko. Kekahi o kēlā mau hana a ke i hāʻawi aku iā aku ai iā Iosepa, ʻo ia nō ke ahonui. Mm. Ka mea, Mai kēlā wā āna i ʻike maka ai ke Akua me Iesū, a ma hope o kēlā ua pau no ke ka, no kekahi wā he ʻekolu makahiki, a laila ʻōʻili. ʻōʻili mai ʻo Moroni, ʻeā? No laila, i loko o kēlā wā he ʻekolu makahiki, ʻano he aha lā kāna i hana ai, ʻeā, ma ia wā kolohe, ʻeā, a laila ua nui ko Iosepa makemake e mihi hou, a laila, ʻōʻili mai, ua, ua ʻōʻili mai ʻo Moroni ma hope. A ma hope o kēlā, ua pono e ahonui hou, a i ka wā e kipa hou ʻia ana, a laila, ʻekolu manawa, ʻeā, no laila, he hana nui ke ahonui ma ka hoʻomākaukau ʻana, no laila, pehea e hoʻopili ai iā kākou? Wow, pono ke aho. Nā mea a pau. Yeah. Nui aʻe ke aho, ʻae. Pololei. ʻAʻole wau, ʻaʻole hiki iaʻu. Paʻakikī iaʻu. Um, i kekahi manawa, ʻaʻohe oʻu, ʻaʻole wau hoʻomanawanui, ʻaʻohe oʻu. ʻUmi ka hanu, ʻumi ka hanu. Mamake wau e luʻu wale i loko o ka hana. Kekahi manawa. I ka pane, ʻānō. ʻAe, ʻae, akā, kēia mau mea um, pololei. Um, wow, ʻekolu, wow. Noʻonoʻo wau, okay. Iā ia ma kona makahiki 14, ʻo ia ka manawa. A ua nīele aku, hoʻomanaʻo wau, ua nīele aku um, kaʻu keiki um, e pili ana ka ʻoiaʻiʻo a pēlā aku ma kona wā ʻano like kēlā makahiki. A ua kolohe Ua kolohe, noʻonoʻo wau, ua kolohe ʻo Iosepa e like me kaʻu keiki ma kēlā wā. A pono paha e mihi iaʻu kekahi manawa, iaʻu, ʻo wau, ʻano hoʻokiʻekiʻe wau kēia mau kāula, ke, ko lākou mau moʻolelo me ka noʻonoʻo ʻole ʻaʻole lākou he kanaka, ʻaʻole, he mau ʻānela lākou. Akā nō naʻe, ua hoʻolohe wau i kekahi ʻano content creator, um, he, ua hele ʻo ia i BYU ma ʻaneʻi nō ma Provo. Walaʻau ʻo ia me kona hoa ma kona podcast he aha lā. Um, ʻakaʻaka lāua e pili ana ka moʻolelo a David a Solomona. Yeah. Noʻonoʻo wau, oh, ʻae, ua kolohe lākou. Akā ma mua, ua noʻonoʻo iaʻu, ʻaʻole wau noʻonoʻo he mau kānaka lākou. Noʻonoʻo wau he mau ʻānela ʻoiai he kāula a pēlā aku. He ʻano paipai iaʻu, ʻaʻole pono wau I get chance nō hoʻi. Inā hiki iā lākou, ua koho ʻo ke Akua iā lāua ke kekahi o nā kāula e mōʻī he aha lā e holomua me kona um, ʻeuanelio me, me kona mau mea a lā, ua hāʻule lākou no ka mea he mau kānaka mākou a pau. No laila, nui ka hana pololei, pono mākou e um, hoʻomanawanui, pono mākou e huikala iā mākou kekahi, iā mākou iho. Um, ʻaʻole pono e hana kikoʻī, pololei kikoʻī i nā manawa a pau. ʻIke ʻoukou, ʻAe. koʻu noʻonoʻo ʻiʻo ma ka lewa. Akā nō naʻe, mahalo wau no kēia mau mea. Um, mahalo no ka pane, ua ʻano pane ʻoukou i ʻolua i kēia nīnau. Pehea mākou e hoʻokō ai? Mahalo, pono e ahonui. Um, A laila, ua, ua ʻōlelo ʻo Elder Gary E. Stevenson um, i kekahi mau mea i hiki ke hana, ʻo ia hoʻi ke ola ʻana ma kona ʻeuanelio, ka mea a Iesū Kristo, ka mālama ʻana i nā kānaka e pono ai i ke kōkua, um, ke kono ʻana i nā kānaka, ʻo ia hoʻi ka hana misiona, ke kono, he mea paʻakikī loa kēlā iaʻu. Ke kono ʻana i kekahi e hoʻolohe i ka ʻoiaʻiʻo. Mamake wau noho ma ka ʻaoʻao a laila ke kono ʻana ka poʻe i ka hoahānau ʻole, a paʻa ʻAʻole hiki ke loa piliwi. iaʻu. Aha. ʻAʻole hiki ke piliwi. Nui kou walaʻau ʻana. Akā, ʻaʻole wau walaʻau e pili ana kēia ʻano mea. Ma Aia waho nō ka pūnaewele e hoʻolaha ana kēia mea. ʻAe. Ke kono ʻana e hahai iā Iesū. Paʻakikī kēlā iaʻu. A hiki iaʻu ke walaʻau e pili ana i nā mea a pau. Pīnei ʻoe ma mua o ka lehulehu. Auē. A, a me ka, ka mea hope loa, ka hoʻohui ʻana, ka pilina o nā ʻohana no nā kau a kau. Ah. ʻO ia hoʻi nā mea e hana ai, e hoʻokō ai i ka hana a ke Akua i hāʻawi iā Iosepa a i hāʻawi iā mākou kekahi. No laila, ʻo ia wale nō ka haʻawina no kēia ahiahi. Mahalo e Leone. Mahalo. Mahalo nui iā ʻolua no ka noho pū ʻana me aʻu a no ke kūkā kamaʻilio e pili ana i kēia mau mea nani i pōmaikaʻi ʻia e ke Akua iā mākou. A ʻo kēia koʻu haʻawina e waiho ana a i ka manawa hou aʻe aʻu e aʻo ai, akā um, he pule maikaʻi iā ʻoukou a pau, manaʻolana he kōkua kēia iā ʻoukou ma kekahi ʻano, a ʻo ia nō koʻu ʻōlelo e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Leone. Hauʻoli i kou hoʻi hou ʻana mai e noho pū ma kēia panela nei. He makana koʻu e hōʻike aku ai iā ʻoukou. Kāu mele punahele no ka ʻohana. Ua unuhi ʻē ʻia, ʻaʻole naʻe i hoʻoponopono ʻia. Hiki ke ʻike ʻia. ʻO nā puʻuwai lā o nā poʻe keiki i huli ai i nā mākua aloha nei. I mai Malakaia he waiwai nō ka mau ʻana nō o ka ʻohana. ʻO nā puʻuwai lā o nā mākua i huli ai i nā mamo aloha nō me nā kīkahuna o ʻElaika i sila-i ai ka ʻohana mau. Mahalo! Mahalo ke Akua. ʻO ia kekahi kuleana noʻu e kēia mau lā, e haku kēia mau mele e hoʻohauʻoli, hōʻoluʻolu ai ka naʻau no ka Hawaiʻi, no ka mea, Ma mua o ko mākou ʻōlelo ʻana, ua mele aʻela nō hoʻi nā nā kamaiki o kākou, he mau poʻe aloha nui i, i nā mele. Eh? No laila, mahalo iā ʻoukou nā poʻe hoʻolohe mai ai. Noi aku wau, uh, ah, naʻu, naʻu e pule aku no kākou. E pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ka Makua mau loa, mahalo nui mākou iā ʻoe e ke Akua no kēia hui ʻana o mākou e noʻonoʻo no kēia mau pōmaikaʻi o nā poʻe kāula i hoʻomākaukau ai no mākou nā poʻe e noho ana ma kēia honua nei ma nā lā hope nei. Mahalo ko lākou mau mōhai a kaumaha i loaʻa nō hoʻi kēia mau pōmaikaʻi. Mahalo iā ʻoe e ke Akua no ka hoʻihoʻi ʻana mai i nā kī, i nā kī o ka ʻoihana mana kahuna, ke alakaʻi ʻia nei nō hoʻi mākou e nā poʻe kāula. nā pelekikena Nelekona e alakaʻi mai nei iā mākou. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi iā ia me kona mau hoa kūkā a me nā poʻe. A ʻo Posetulo, he 12. A mahalo iā ʻoe e ke Akua no ko ʻohana. A inā he mau poʻe hihia, nā po, nā mau hewa i loko o ka ʻohana, nāu nō e hoʻokaʻawale a e hoʻoponopono i kēia mau mea ma ko mākou mau ma ko mākou manaʻoʻiʻo, manaʻolana, a me ke aloha a lokomaikaʻi. E hoʻopolapola ʻia nā mea a pau. No laila, e ke Akua, eia kā mākou leo pule nei me ka mahalo i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Pule maikaʻi iā kākou a pau. Aloha.